Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Bugün şifa deposu olan kavun çekirdeği sütü yapacağız arkadaşlar. Kavun çekirdeği sütü özellikle bu aylarda hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Hem elimizde bol bol kavunlar da varken değerlendirin. Çünkü özellikle bu aylarda çocuklarımız sık sık hastalanıyor. Öksürüğe çok iyi geliyor bu kavun çekirdeği sütü arkadaşlar. Benim kızım çok seviyor. Ve özellikle kendi yapmayı da çok sevdiği için hem güzel bir etkinlik oluyor arkadaşlar hem de kendi içtiği için sağlıklı bir şekilde tüketebiliyor. Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kavun çekirdeği sütü yapacağız. Şimdi şefimiz size tarifi verecek. Sadece böyle kavun çekirdeği ve su kullanıyoruz arkadaşlar. Biz önceden kavunumuzun çekirdeklerini aldık, hazırladık sizler için. Şimdi şefimiz yapım aşamasına geçiyor. Kavun çekirdeklerimizi miksere katıyoruz. Kavun çekirdeklerimizi kabımıza koyduk. Üzerini geçecek kadar yaklaşık 1-1,5 su bardağı. Bu tabii ki kavun çekirdeğinin miktarına göre değişir. Üzerini geçecek kadar, 2 parmak geçecek kadar su doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kapatıyoruz ve de arkadaşlar koyduk sizin için. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi İyice ezdikten sonra süzgeçten geçireceğiz arkadaşlar. Çok hafif çünkü çekirdeklerin tamamı ezilmeyebiliyor. Ağzımıza gelmemesi için özellikle süzgeçten hafif bir geçireceğiz. süzgeçten geçiriyoruz. Kavun çekirdeği sütümüz hazır arkadaşlar. Kıvamını kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Yoğun seviyorsanız biraz böyle yoğun da olabilir. Ya da suyunu biraz fazla koyarsanız biraz daha cıvık olarak da ayarlayabilirsiniz. Tadını bu şekilde beğenmeyecek olursa kendiniz ya da çocuklarınız biraz da balla böyle tatlandırabilirsiniz. Bu şekilde doğal bal koyarak böyle aromasını, lezzetini güzelleştirebilirsiniz. Bu kendi balımız arkadaşlar, yayla balı. O yüzden biraz böyle kıvamı, rengi koyu. Böyle yayla balı hatta bulamıyorsanız, güzel iyi bal bulamıyorsanız bana yazabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşırsanız ben size böyle doğal bal gönderebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi buna bal karıştırarak da çocuklarınızı özellikle içirebilirsiniz. Hem öksürüğe çok iyi geliyor hem de özellikle mide ile ilgili sıkıntılarınız varsa bunu kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben tüketiyorum arkadaşlar. Midedeki hazımsızlığa, mide yanmasına çok iyi geliyor. Ayrıca bağırsakla ilgili şikayetleriniz varsa bağırsakla ilgili şikayetlerinize de fayda sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bardağımıza sütümüzü katacağız. Dediğim gibi çocuklarınızın hem seveceği bir şey hem de kendi çocuklarınız kendisi yaparsa özellikle daha çok içmek isteyeceklerdir. Güzel de bir etkinlik olur arkadaşlar. Kesinlikle siz de bunu yapın, uygulayın. Çocuklarınız da eminim sevecektir. Ayrıca dediğim gibi şifa deposu olduğu için bu geçiş mevsiminde özellikle sık sık hastalıklardan kurtulmak için bunu yaparak evde sürekli tüketebilirsiniz. Böyle 15 günde bir kere falan yaparsanız özellikle hastalıklara karşı da vücut direncinizi artıracaktır. Arkadaşlar sütümüz hazır. Şimdi isteyen bal katabilir annemin dediği gibi. Balımız çok güzel. Siz de denemenizi isteriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kızımla güzel bir tarif hazırladık. Siz de çocuklarınızla bu etkinliği yaparak hem onların sağlıklı beslenmesine katkıda bulunun hem de onlarla güzel vakit geçirin. Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Siz de denemeyi unutmayın.